Софрон Данилов саха литературатыгар уһулуччулаах прозаик буоларын кини киэҥник биллибит уонна билиниллибит кэпсээннэрэ, сэһэннэрэ, романнара кэрэһэлииллэр. Поэт, тыл ууһа, тыыннаах тыл ууһа. Кини тимир ууһуну тыл уруулатык быһаарар. Күөртэлэнигэр буолбатах, сүрэҕин кутаатыгар. Сорох тыллары, өстөөхтөрү туһарар батыйаҕа кубулутар. Кырдьык иһин кыргыһар, кылыс гынан кылбатар. Дьиҥ үтүө суруйааччы, норуот тыла буолааччы. Бар дьонун барҕа санаатын кумааҕыга түһэрэр, бар дьонун бастыҥ баҕатын уос номоҕор киллэрэр. Софрон Данилов айымньылара кини өйүн-санаатын күүрүүтэ, олоххо буолары ыарыылаахтык ылынарын көрдөрөллөр. Олоҕум устатын тухары мин кыһанар кыһамньым, дьулуһар дьулуурум. Төрөөбүт сахам норуота эрэйэ чэпчээтэр, кыһалҕата кыччаатар, үлэтэ, хамнаһа ситиһиилэннэр, сорго улааттар диэн. Ханна да хайыс, охсуһуу оргуйар, сырдык хараҥалыы, добун мөккүөрэ сымыйа. Кырдьыктыын модун күрэҕэ ол эрэн этэ тур, эстиэн да буоллун, кырылыйар кырдьыгы. Кини норуот дьылҕатыгар сыһыаннаахха барытыгар ээл-дээл буолары сөбүлээбэт идэлээҕэ. Ол иһин бары боппуруоска санаатын тута этэн, биллэрэн иһэрэ. Олох сырдык хараҥалыын, үчүгэй куһаҕанныын, саҥа эргэлиин күрэстэһиитэ. Олоҕо өлөр кэм да кэллэҕинэ, кэмсиммэт гына олоруохха наада. Силиһэ буоругар дириҥ буолуо, баараҕай күүтүүнэн туругуруо. Силиһэ буоругар дьара буолуо, түтэрик тылланыан кубарыйа кууруо. Олоххо, дьоҥҥо, доҕорго таптал, поэт айымньыларын сүрүн тыына. Хаһан даҕаны кырдьыбат, хаһан даҕаны өлбөт-сүппэт, хаһан да баттаҕа астыйбат арай дьиҥнээх таптал баар эбит. Киһи өйө күнтэн күҥҥэ тааллыбатах таабырына таайар. Ыттар үрдүктэн үрдүккэ саҥа дьиктилэри арыйар. Барҕа санаалаах муударай киһи төбөтө эргийиэ суохтаах, кыайан өрөгөйдүүр да күҥҥэ. Хаһыытыахпын баҕарабын киэн тутта уруйдуу, киһи диэн сүдү, киһи диэн улуу.